a huam thu hong ngetsak Nu Lun mailam ah Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Nuna khangnote om lo ci ahih manin ah, hunpi i ngah lak mahmah hunpi a dawn ni hang a. Hunpi, kha an hi zong, leitung thu hi zong, kha thu hi zong na, a mai dei bangbang na Topa hong zang dingin na, Sungsung nu maw, Sungsung nu a sam hi na, i vekpi na khut bekna tawh muak ziazia, amau khawl in hong cih mateng khawl lo ding hiang. Khawl thei ta uh cei leh lungdam mahmah ei. Halleluiah. Halleluiah. Hih bangah cidam ah mate kimuh theih biakinn siangtho i zot theih pen nakpi takin lungdam huai mahmah hi. Nidangin ah ka innkuan uh a mawtaw tawh ka pai khop uh pen innkuan a kikhawm pai liailiai ci zel na mai dia ka tin zel. Tuni tak ciangin ah ka lawmpa om lo, ka taneu pen om lo ciang i lungsim bang hi hiai huai kei in ah. Tuni in ah hih bangin ah innkuan kim in ah biakinn ah i tun theih zel pen Topa thupha taktak hi ci-in ah a masa in pulak nuam ing. Amen. In ah tuni in ah Lai Siangtho kong tel Lai Siangtho in ah pen Paunak a lian 4 a neu 23. Na lungsim ngaihsutnate nuntakna hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. Khat veng sim kik ning maw? Paunak a lian 4 a neu 23. Na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. I sim kammal Topan thupha hong pia ta hen. In ah hih tuni i kikup ding thulu pen a kiniamkhiat lungsim ci-in ah ka hong tel hi. In ah ki-apna hong nei masa ning. Topa Pasian lungdam ung. Topa aw, tuni na tate hih zah na biakinn siangtho sungah nangman hong kaikhawm a, na thu nungtate lunggulh ngiatin nangmah phatnate, worshipte Topa nuamsa ngiat a, biakinn siangtho sungah hong zuansak den na hih manin na tungah lungdam ung. Tunin ka kikup ding uh hih kammalte Topa aw, ken bangmah hi keng. Ahi zongin Topa ka kamkam uh, ka ngaihsutna, ka leite nangman hong zangin, Kha Siangtho mahmah nangmah mah hong kipulak tawm inla, kote i kisap kammalte nangman hong pulak khia in ci-in Topa Kha Siangtho nangmah kong sam ngiat uh hi. Tuni in Topa aw, ka gen ding uh kammalte khempeuh nangmah in Topa nangmah thute nangmah le nangmah hong kipulak tawm ding deih in nangmah ka hong muak uh ciangin kuamah dang min suang lo Pasian Tapa Jesu min suangin hong ki-ap ing Topa Pasian aw. Tuni in ah hih mate a thulu ka gen ma in ah bang teci pang nuam ing, nung tu ka pen hunpi hong kiseh ci-in ah ka lawmpa nipi ni a, nang ding nai maw, mai kal ciang hun zang ding ci leh. I lungsim bel patau pian pah maw. Thanksgiving Day zong pai ding ci-in ah, kithawi kei ci ni, ni thum ni ciang a, i tate khawng ni li ni ciang a hun kipai baih ding ci-in ah silbawl kei. Tua ni pen Pasian hih ze-etna ci se ni in ah hong lut deuhdeuh in ah ka tate a ci hong sa, Khupsian sang zingsang a kipan ah hong lua sagih vei giat vei bang lua in ah doctor te phone ka set uh leh doctor, primary doctor nu in ah pen i ci sat le Tylenol na pia inla themvei khat na ngak in tui na pia zelzel in hong ci e. Hong ci in ah tua ngak in ah a pa nasem pai, nasem pai in ah tua ciang a amah lah hong ihmu thei in ah hong ihmu ahih ciang hoih in teh ci tua teng tawh a hoih suak ding ngaihsun. Nitak ciang khat vei hong lua a u zong hong lua kik leuleu. Tua ciang a pai ding lah pa om lo bang cih ding maw le cih tawh amau hong ihmu in ah i bang a le hi a hungpui tawh kiho lawm ka tate lualua bang cih ding ka le ka cih leh tua kihona man luak kham za na nei bilbel in ah, tua pen a zanpi hi ta maw, nai 10 val 11 khawng hi ta, ka lungkham luai ca hopih. Tua pen zatui la laman pai man lo, ka pa uh la hong ciah ding pen nai 1 ahih ciang a amau zong zanpi a, Pa Thang mate, Pa Dal Thian, gim mahmah, tawl mahmah hi ding hi mah ta se leh hong lungkhampih mahmah in ah zanpi mah in ah, 12 kim pawl mah in zatui hong pia in ah tua ka piak ciang amaute gel hong hoih in ah tu-in ah bel ka pa uh bel a ci sa lai in ah, a sawt lo in zong hoih ding cih pen upna nei ing. Amen. In ah tuni a pen ka nau ka suah zawh, a first time na Pasian thu ka gen cil ni hi in ah teci ka pan nopna pen, ta, Sungsung le Sangsang ka pai khit tak ciangin ah zummawh thu gen in ah, gen ngam lo mate. I hih ka zun thakna lam pen i zun ipna hamsa sa in ah innkuan thunget tak ciang ka nu pau in ah thu ka ngen thei zel uh a. Ahi zongin ah tun kap khual mate hong ong suak khit tak ciangin tuate khempeuh ong bei ziau inah bangmah kuhtah kul lo inah Topan ka thungetnate ong dawng hi cih mate tua masa inah teti ong khan nuam ing. Amen. I Lai Siangtho simna sungah i lungsim ngaihsutnate pen nuntakna hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi ci. I nuntakna a manpha pen bang ahi a i kep mate. I mawtawte thupi kisa, i innte thupi kisa, ko bang inn ka neih uh a thupi sa lua i cianga phim khat nangawn e banga le siktukilh khat nangawn i khet ding pen kilau e maw. A laisai kici kei ahi ve. A keh ding khong i innte khong i hiat khak ding ahi zonga bang ahi zong kipatau mahmah. I mawtawte zong tua bangmah bang lo khat a sukkhak ding kilau mahmah bang hang. Nisima sum thalo a kipai, kigim, kitawl, kikhawl ngam lo. Tuate tawh i bilte tawh kipia i neih ahih maninah ki-it mahmah. I phonete zong ki-it mahmah, kidawm. Mate, ya, khava khong kikoih, a tungah protector khong kikoih, ki-it mahmah. A hiang i lungsim e, i it hia. I lungsim pen nakpi takinah manpha hi ci, i nuntakna sungah. Hih i lungtang pen nakpi takin manpha. I neihsa khempeuhte lak sangin a manpha pen hi cinah Lai Siangtho sungah na gen hi. Ahi zonginah Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cihleh, Jeremiah a lian 27 a neu 9 pan 10na, na khempeuh lakah lungsim a khemhat pen hi a, a kisiapha mahmah ahi hi. Kua in lungsim thei zo ding ahi hiam cinah Jeremiah in na gen hi. Na khempeuhte lakah lungsim pen nakpi takin siathuai, nakpi takin kihhuai hi ci. Zu dawndawnte zong hi lo, za teptepna zong hi lo, na tuate zong sia hiang, tuate sangin a sia zaw pen bang hiam cih lungsim khemhat mahmah hi ci. Nakpi takin kihhuai hi ci. Lungsim sungah kiphatsakna tawh kidim, kihihsak theihna tawh kidim. Khat veivei cianginah tua kiphatsakna, kiletsakna a tam luat tak cianginah mi zong ki-awlmawh thei nawn lo. Tua kiphatsakna, kihihsakna ten Pasian tawh nakpi takin ong kigamlasak semsem hi. Amen. Tua ahih maninah Pasian in bang ci hiam cihleh, keimah Topa in mi khempeuh nuntak zia le a gamtatna tawh kizui-in a piakhia dingin ngaihsutna ka entel a, lungsim ka sittel hi a ci hi ci. Jeremiah a lian 27 a neu 10na sungah. Tua ahih manin Pasian in thupha ong piak ding cianginah mi khat in nuntakna sungah a thungetnate dawng ding zong a ka piakhiat nadinginah bang en masa hiam cihleh, a puathamte en masa hi lo, a gamtatnate en masa lo hinah, amah lungsim enkhia masa hi ci. I piakkhiatna hatnate en masa lo. Pasian ading i sepnate hi masa lo, i ong et masak i lungsim hi. I lungsim a siangtho ding Topan deih masa hi. Amen. Kiphatsakna, kihihsaknate a om loh ding nakpi takin Pasian in deih hi ci ong gen nuam ing. Tua ahih maninah kiphatsakna, kiniamkhiatna, mate, kiniamkhiatna kisam cihna hi ve. Kiphatsakna i langkhalap kiniamkhiatna. Hih kiniamkhiatna pen bangzah takin thupi hiam cihleh, kiniamkhiatna pen nupa kikalah zong kisam. Nupa kikalah numeite bekinah kiniamkhiat ding maw? Hi lo. Pasalte bekin kiniamkhiat ding maw? Amau innkuan upa ih ciang. Hi lo. Kiniamkhiat ding, kiniamkhiat ding pen Pasian thuzui mi, Pasian a um mite inah tua kiniamkhiat masak ding ahi. Kitawng mi nih pen a mawh neite, a mawhte bekin kiniamkhiat masak ding maw? Hi lo inah Pasian a it penpen kiniamkhiat masak ding hi. Ong maisak ing cihna kammal, ong maisak in kei cihna kammal pen a mawh, bang, a mawhte in ong cih masak ding hi lo inah, mawh kei ta lecin zong Pasian na itna tawh kitotna a om loh nadinginah kimaisak hi hang, hihte khawlbawl phot ding hi hang cihna hi. Amen. Tua ahih manah kiniamkhiatna pen nu le tate kikalah zong kisam inah, pa le tate kikalah zong kisam hi. Tate bekin kiniamkhiat ding maw cihleh hi lo inah, pate in i tate i deihnate khat veivei ong zuih loh ciang zong ei zong i kiniamkhiat kul hi. Tua mah bangin tate in zong i pate in ei deihna ong tel zawh loh tak cianginah zong i pate bek hi lo inah, amah nu le pa hi ven ong zuih ding ahi ve hi lo inah, ei mahmah kiniamkhiat kul hi. Tua mah banginah sia le tate kikalah zong tua bangman kiniamkhiatna kisam. I nasepna zong i siate tungah, i supervisor-te le ei kikalah zong kiniamkhiatna kisam. Amau ahi ang bangmah thei kei e, tuate en thei zaw hang, nasep khong ei siam zaw hang i cihcih le pen piang lo, ei pen a nungzui mate. Ahi ang kiniamkhiatna pen mun khempeuh ah kisam. Tua kiniamkhiatna in mite tawh lawm ong hausak, mite tawh ong kizomsak, mite i, makaite i maipha zong ong ngahsak. Tua bek tham lo inah Pasian maipha zong ong ngahsak hi. Amen. Tua ahih man kiniamkhiatna pen Pasian nakpi takin deih hi. Kiphatsakna pen Pasian in nakpi taka mudah. Mudah inah aman bang ci hiam cihleh, Tuni notes ci ta dihdih le. Tuni notes ka lak pen mangngilh in ah, tua ahih ciangah ka phone panin ah hong gen mai ning. Paunak a lian 16 a neu 5. Topa in a kihisak mite mudah, amaute in gimna thuak hamtang ding hi ci. Pasian in hih a kisia mahmah lungtang, a sungah a kidim kiphatsakna, kihihsaknate nakpi takin mudah hi. Pasian nang hong mudah lo. Pasian na thungetnate hong dawng nuam lo hi lo. Pasian in ah nang hong mu lo hi lo. A kikal ah a kiliahcip hih i lungsim, a kiphasak lungsim, a kihisak lungsimte pen Pasian deih lo ahih manah Pasian tawh themthem in eite hong kigamlasak hi. Amen. Pasian in tua kihihsaknate nakpi takin mudah ahih manin ah, Pasian nang thupha hong piak nopteh, Pasian kei thupha hong piak nopteh, tua kiniamkhiat ding pen Pasian hong sinsaksak hi. Themthem in hong sinsak hi. Tua kiniamkhiatna pen koi lai pan hong pai thei hiam? Na tate tung pan zong hong pai thei. Na zi tung, na pasal tung pan zong hong piang thei. Na lawm, na gual, na seppihte tung pan zong. Khatkhatte pen mi neu muh theih deuhdeuh khawng om mate. Tuate tung pan zong tua kiniamkhiat ding pen Pasian hong sinsak thei. Nupa kikal ah zong kisel, kei bang ka lawmpa tawh kisel. Khat a heh lua le khat i kiniamkhiat kul. Tua kiniamkhiatna om kei le bel piang mahmah lo, piang thei mahmah lo. Tua dan in ah ko bang kisel zel in ah ka u Lun, no gel nupa pen a hoihna khat, khat a heh luat ciang khat na dai dide, tete khat a dai te khat kipal leuleu a cih dan ah. In ah khat pen nupa cih pen mate a kiniamkhiat deuh i om kei a leh, tua mah bang a i lawm i gualte zong tawh a kiniamkhiat deuh i om kei a leh pen hih i kizopna pen kitat baih ding pen, kitat ding pen baih mahmah hi. Tua ahih manah khat veivei tak ciangin ah thusia lasia khawng zong om. Tuate kikal panin ah, tuate tungtawn panin ah zong, bangci dia, Pasian in ah kiniamkhiat ding, i lawm i gualte tung pan themthem in ah hong sinsak hi. I heh theihtheih nading panin zong, i lawmte tung i heh theihtheih nading pan, i cih theih nading mun tuamtuamte panin ah zong hong sinsak hi. Tua leh kiphatsakna, bang hang kiphatsakna hoih lo? Bang hangin ah tua leh kiphasak leng bangci ding? Tuni ah kong gen nopna, example bang gen nuam ka hiam, Nebuchadnezzar kumpipa thu hong gen nuam ing. Hih kumpipa pen mi khangno mahmah le thahat mahmah kumpi hi in ah, aman gal a sim tak ciang gal zo den. Amah pilna tawh zong kidim, thahatna tawh kidim hi. Amah pen hih Israel-te Judah kumpipa, a min pen lo thei buai khang in ah, Jehoiakim cih khat hi in ah. Tua pa pen kiphatsakna tawh hong kidim in ah, Pasian thu hong mang lo, hong gilo, milim bia in ah, tua bangin a om tak ciang Pasian in ah amah hangin ah, hih Judah mite khempeuh nidang in ah ka it mahmah, ka minam thupha ka pia ding Israel mite a cih hi napi in ah, hih a kumpipa hangin ah a hehpihna a bei dong, a bei zah dong ding, a thungetnate a dawn nawn loh zah dong dingin ah, hih kumpipa tatsiatna hangin Pasian hih Judah khuapi, hih a khuapi khempeuh le a mite khempeuh tung Pasian nusia hi. Bangci lai hiam cih leh Pasian, hih khuapi khempeuh mawh nei lote sisan tawh ka sawp siang ding a, mawh nei lote sisan tawh kidim ding hi. Tua khit ciang hih khuapi pen beimang ding hi ci-in ah, hih a kumpipa i tatsiatna hangin ah Pasian nakpi takin heh hi. Tua ahih man Nebuchadnezzar kumpipa hong zang in ah, Nebuchadnezzar kumpipa in a khuapi nakpi takin hong umcip hi. Hong um khit tak ciangin ah hih kumpipa in gal kisim nuam lo ahih man a nian khan suak ve maw. Tua in ah Jerusalem khuapi, biakinn sunga om ahi, Pasian biakinn sunga om a kham a ngun a manpha teng le amah ahi zongin, a zi a ta, a nu a pa ahi zongin ah, amah i gam ukpih a nasemte ahi zongin ah, a mipil a misiamte le khutsiam, siksek siam, innlam siamte ahi zong, suangsek siamte ahi zongin ah, a mi thahatte ahi zong a vekpi in ah, Babylon khuapi ah hih Nebuchadnezzar kumpipa in ciahpih hi. Tua zahin a za lian hi. Hih pa pen na thahat lua, lau lua, gal kido lo, gal kido nawn lo zah dong a lau. Tua khit tak ciangin ah hih Babylon kumpipa in ah hih kumpipa pen thongah khum in ah, a pa, ama i, a pa i sanggampa pen kumpi ding a koih. Tua kumpipa in Judah kumpi hong sem in ah, kum 9 sung a ukna a kha 10na sungin ah, tua khuapi pen a man in ah, Nebuchadnezzar kumpipa hong lehpang ahih manin ah, hih kumpipa in ah hong umcip hi. Tua khuapi kum 3 sung umcip, do vet lo. Do vet lo in ah umcip. Umcip in ah a uk zawh kum, hih kumpipa in a uk zawh kum 11na, a kha 4na, kum 3 sung kim bang. Tua bangin umcip khit zawh tak ciangin ah, a gam uh nakpi takin ah kialpi hong tung, Pasian hehna hong tung ta ahih manin ah, kialpi nasia takin ah hong tung in ah, a minam, a mipihte an nek ding khat zong om nawn lo ahih manin ah, hih, bang a le, a mite maw, a mite tai, taimang. Kumpipa zong a taina panin ah kumpi hih a gal kumpi Nebuchadnezzar galkapte in ah hong man kik in ah, a galkapte in zong hu nawn lo, galkapte in zong taisan mah i ciah tua kumpipa pen hong man in ah, a mittang a hak lai mah in ah tua a tate a maitang ah thatsak in ah, a mitte phelkhiatsak in ah Babylon khua a kaikhia uh hi. Hih zah ah a za lian. Tua khit ciang aman Jerusalem kulh kongpite satzan, Jerusalem pi kisatzan in ah tua kipan Jerusalem kulh kongpite kizansak hi. Hih zah in ah amah pen nakpi takin ah mate, thahat, hih Nebuchadnezzar kumpipa pen nak tha lu, amah i thusim pen bang, aman mipil misiam teng la a gamah uksak, ama gam sungah hih mipilte sam thu dong, na semsak mate, ama gam a ding. Mi thahat teng sam ama gamah na semsak. A zawng teng tua Judah khuapi ah nusia in ah lo khosak. Ama thahat mite cial, tua bangin ah, a pil a siamna, a hauhna teng uh aman ama gam a ding zang ahih ciang a gam uh pen nakpi taka khangto, hauh ci taka hauh. Tua ahih man amah pen kiphatsakna hong lian semsem, hong kiphatsak semsem. Pasian hong phawk nawn lo. Pasian zah dingah amah hong kingaihsun. Tua ahih man ah khatvei tak ciang mang hong man. A mang pen khia thei lo. Khia thei lo a ciang aisante sam, kuaman khia thei lo. Ahi hangah, a mipite in ah Daniel om ahih manin ah Daniel sam in ci-in ah tua bang a cian a piak ciang Daniel hong pai. A mang gen, a gen tak ciang Daniel in bang ci hiam cih leh, kumpipa aw, hih na mang na galte tung tung ta hen. Nang hi zaw kei hen la na galte tungah tung zaw ta hen ci. Daniel in tua banga gen. Bang ci hiam cih leh, a mang in ah ci, singkung khat pen khang khang in ah khang lian lua in ah vantung ban hi ci. Vantung hong ban ahih man ah mi khempeuh in tua singkung mu thei hi ci. Mu thei, tua singkung pen gah pha in ah a tehte zong pha in hoih cih taka hoih hi ci. Tua ahih man ah vasate in zong bu tawm in ah gamsate in zong nuamsa mahmah hi. Tua pen gamlak a po maw. Tua pen vantung pan ah vantung mi in ah hopih in ah, hih singkung pen phuktan inla, leilakah a lei le a bulte tawh, mate, a bul le a bulte nusia in leilakah maw, sumngo tawh khih inla, kum 7 sung nusia in. Gamsate tawh, lopate tawh hingkhawmsak in. Tua khit ciangin ah Pasian in leitung kumpi uk in ah, Pasian in a teel peuhpeuh pen kumpi sem hi cih a thei ding hi ci hi ci. Tua pen khe thei lo ahih ciangin Daniel in bang ci hiam cih leh, tua singkung pen kumpipa aw, nang na hi hi. Nang pen kiphatsakna, kiliatsakna tawh kidim. Nang pen khangto, zong thahat, zong hau, zong minthang. Mi khempeuh in hong lau hong kihta. Na khalim nuai mi gamte khempeuh om. Nang pen thupi mahmah. Ahi hang nang kiphatsakna tawh kidim. Mite mawkthat, Pasian zong phawk lo. Mite mawkthat, mawh nei lote zong that, kiliatsakna tawh kidim na hih manin ah, Pasian in ah nang pen mihing lungtang pua nawn lo in ah, ganhing lungtang pua dingin ah, gam sungah bawng banga kum 7 sung om ding hi teh. Tua ahih man kumpipa aw, na kihihsaknate khiam in, kiphatsak nawn ken, na gamtat siatnate khiam inla, mizawngte huh in, tua hileh Topa na mawhna hong maisak ding hi ci-in Daniel in gen hi. Ahi zongin ah amah kiphatsakna kiam tuan lo. Nebuchadnezzar a sungah kihihsakna, kiliatsakna om. Ka gam sungah mipil misiam tampi om, mi thahat tampi om. Pasian zong kisam nawn lo. Na khempeuh ken hih thei khin. Kei tungah ukna za khempeuh hong pia, kiphatsak lua. Daniel in gen, a mangah zong man khin, Pasian in hopih napi-in a kiphatsakna kiliansak nawn lo. A kiphatsakna kiam tuan lo. Guai, khat veivei ciang i nuntakna, i kiphatsaknate bang ci-in ding. Kei kiphatsak keng e i cih laitakah zong a kiphatsak mi i hih khak ding pen nakpi takin lauhuai hi. Khat veivei ciang i tate hong khangto ta, mite bangin ah, mite i huhna zong kisam nawn lo. Kiphatsak hi nawn lo, kilungmuangsak pian ta. Tua panin ah Satan in hong lut. I neihsate hong kicing pian ta, i bilte pongmana kipia zo. Tua pan, hi theithei le Pasian thupha kicing e. Tuate pan ah i lungsim sungah themthem na kihihsakna hong dim toto hi. Mite lo in ah kei kia zong hi thei ta, ka innkuana zong hi thei ta. Tua pan kiphatsakna themthem in hong lut hi. Tua khit tak ciang nau sungah mite awlmawh nawn lo, biakinn zong i paipai hanga a kilawm dan, mate, worship sungah zong nuamsa nawn lo. Pasian late kihonghong la min, hiah worship ten makaih ziahziah, nuamsa nawn lo. Thungetna zong sausa ta, hunpite zong sausa ta. I sungah kicimtak, kiphatsakna i sungah kidim semsem. Tua in Pasian tawh hong kigamlasak semsem hi. A kha sawm le a kha nihna hong cin tak ciangin ah vantungmi in ah, Nebuchadnezzar aw, na kumpi gam kilakhia khin zo hi. Na kumpi zah nang kiang pan ah hong kilakhia khin zo hi, ci-in ah vantungmite in hopih. Tua a hopih laitak mah in Nebuchadnezzar bang genkhia hiam cih leh, hih kumpi inn a lian mahmah kumpi innte ka minthan nading a kilam hi. Lian mahmah, zai mahmah hi, ci-in kiphasakna kammal pau lai hi. Tua pen vantungmi in gen khin, hopih khin napi in, Pasian mai-ah khukdin ah, Pasian mai-ah hong maisak in ci nai lo hi. Pasian warning pia, hun pia napi in a kiphasakna pen om lai, paukhia lai. Hih kumpi innte nasia mahmah hi, lian mahmah hi, ka thahatna a kilat nadingin a kilam inn hi, ci-in ah kiphatsak mahmah lai hi. Tua khit phet in ah amah pen Pasian a mihing lungsimte lakkhiatsak in ah, amah pen a tungah mul lianpite, mul saupite hong po in ah, gamsate hong ne in ah, a tungah daituite kai in ah, i theih loh hang, Lai Siangtho sung kigen loh hang, puansilh lo a om na mel bang kithei ding mate. Gam sungah gamsate tawh kikoih khawm hi. Tua bangin ah gam lopa ne in ah om in ah kum 7 khit tak ciangin ah, aw, Pasian in kumpite tungah sathau a nilhte bekin kumpi zang thei hi. Pasian in kum gam uk hi. Pasian kumpi teel hi cih a theih tak ciangin Pasian mihing lungsim guan kik hi. Ute naute, eite pen bangmah hi kei hang. Nebuchadnezzar i thahatna pilna tawh tuat leng eite bangmah hi hang. Tuni i neihsate, tuni i neih zing ciangin beimang thei hi. Pasian mihing hi kim laitak nangawn a lungsim lakkhiatsak in ah ganhing lungsim a guan thei hi. Kum 7 vilvel sung, nidangin a sabuai ah a nek ding an a lim penpen a huan ding, minthang penpen, an lim huan pen, an lim siam pen, huan siam penpente in huansak ding a, puan hoih tumul puante silh dingin, a mai-ah mi tampi, kumpi tampite in amah uk ding, amah i mai-ah kun ding hi. Ahi hangin ah tuni kum 7 sung amah pen gam sungah Pasian in nakpi takin sek mawk hi. Amen. Tua ahih manin ah khat veivei ei le ei ki-en kik ding hi hang. Man sungah, Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, tui sungah ci, i ki-et ciang i mel i kimuh bangin ah, mihing khat gamtat zia, pian zia ki-en in a lungsim ki-en thei hi ci. Mi pawlkhatte in ah, kei ka lungsim bel nuhnian mahmah, ka kampau a cian hang a ci om thei hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in bang ci, mihing khat pian zia en in ah a lungsim ki-en thei hi ci. Tua ahih manin Pasian thu nungzui khat pen ut bang gamta, ut bang kampau hi thei lo. I kampau in mihing khat lungsim na sak thei maw? Kiphatsakna kampau maw? Kiletsakna kampau maw? Cih i kisittel ding thupi hi. Pau ah zong mate, Kawlten pau, nanduin tong pau nei, lawm le gual tawh kihona pau nei, biakinn ah pau om. Tua mah bangin ah pau i kiho ciangin zong a cian deuh om, a nian deuh om in ah a chu deuh tua banga om. I pau i hamte a kipan ah Pasian i lim le mel a sun dingin Pasian hong deih. Lai Siangtho sungah, keimah in note puaksuang lungtangte lakhia in keima neih lungsimte kong guan ding hi ci. Tua pen Jesu lungsim ahi ve. Jesu lungsim, Jesu in ah nauhsongah a nungzuite tawh an nekhawm. Aman kiniamkhiat ding bang danin eite tungah hong lak. Amah a lehdo ding, singlamteh tung a nusia ding. Singlamteh Pasian thugente in a gen ciang, singlamteh pen mawh nei mite bek i kithahna mun, a mulkimhuai penpenna mun, a cikziathuai penpenna mun hi mawk ahi ve, singlamteh tungah kithat ding. Tua pen Jesu in bangzah taka ei hong it man ahi kei leh bangzah lau. Thu va ngen, Topa aw, hih ka dawn ding hai kipelh thei hi leh hong pelhsak in, ahi zongin nangma deihna bang hi ta hen ci. A lungsim sungah lau mahmahna tawh kidim tuak ka sa mahmah hi. Ahi zongin ei a ding ahih nak leh kipiakkhiat ding pen, amah pen kiniamkhiat ding pen ama i ngaihsutna na hi. Ama i teel na hi zaw hi. Inah tua bangin ah a khia ding mipa tawh an nekhawm inah a tukhawm hi lai hi. Tua pa tawh an nekhawm, tui dawnkhawm inah amah in a nungzui 12te hi napi in a vekpi inah tua 12te a kikim inah itkhawm, bawlkhawm, hopih bek tham lo inah kiniamkhiat ding a lakna munah a khe silsak hi. A vekpi in kisilsak hi. Tuni ah kuate kiniamkhiat ding? Pasian lim le mel sunte, Pasian a it ing a cite, biakinn ah pongman ah a paite, tuate a kiniamkhiat ding i hi hi. Khat veivei tak ciangin ah, min thu khawng hong cih tak ciangin ah kiheh pha mahmah inah, ei pen kamtam lo om lo, mihingte pen thusia duh lo om lo hi mai ei. I vekpi a thusia duh vive. A yang thusia duh zaw a om bek hi. Mi gensia ngei lo om lo hi hang. A gensia mun deuh a pawtin a tam deuh a om bek hi. Mihing kuamah hoih lo. I lungsimte sia lua. Lai Siangtho sungah bang ci? Na khempeuhte lakah lungsim sia pen hi ci. I lungsim sungah muhdah nei keng ci hang, i teh mel loh zong i lungsim sung om veve. Mi neu muh khang i cih hang, khatkhatte hih bangah bang ci nia nua le cih i lungsim sung om veve. Kuamah hoih khin tuan lo hi hang. Kuamah a kicing om lo. Tua hih manah, a kei hih pa pen tua ci, tua ci, amah maitang hi le zong gen ngam ding i cih hang, mi nungah a gen hi veve. Tua hih manah i lungsim sungah hoihna khat zong nei lo. Tua hih manah i Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, Jesu in, na pang langkhat hong kibelh leh a langkhat na dawh in ci. Tua Lai Siangtho pen ka neu a kipan ka ngai. I vekpi in zong ngah hang, a hiang zui zo lo. Bang hang? I pang langkhat hong kibelh leh langkhat dawh ding cih bek a ciamteh i hih man hi. Mi khat in thu hong gen tak ciang e, i nung thu khat peuh hong kigen tak ciang zong kiheh cih taka kiheh in, nang tua bang hong gen maw, nang bang tua ci kici nuam pah hi. Tua pen Pasian hong gen hi lo. Na pang langkhat na dawh in ci maw. Tua pen cih kik ding hi lo na, ei pen kiniamkhiat ding le mawh maisak ding hi zaw. I kidem ding pen thusia gengen kei ni cih ding hi lo in ah, kua kua in hong gen ta leh awlmawh loh ding cih a kidem ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Mite in ah bangbang hong ci zongin, hong kosia zongin, kei Pasian tanu, kei a ling lo ding hing a ci dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Mite i cihna leltak, mite i hong kona leltak tawh a heh dingte hi lo hi hang. Amen. Pasian Lai Siangtho sung na pang langkhat hong kibelh leh a langkhat na dawh in cih pen eite in va beng kik hi hang. Hi thei lo hi. Tua ahih man mi tawh kisel leh zong kei hong maisak in a ci masa dingin Topa'n hong deih hi. Amen. Kei zong tua bangmah hing. Khatvei zong tua bangmah thu kigen. Ei zong kamtam thu kigen. Va kitung kik thei. E lawm, en i kigente nang bang tung kik ci leng amah pen letkhan thei lo. Tua i ciah ken bang ci? Ngaihsunsun, aw kei a mawh hi ngei. Bang mi khat tawh kitolhlawhna kampau ding, heh ding. Kei biakinn ah thu gengen ing a, Pasian thu biakinn ah zuanzuan mi khat ing a, kei heh nading hi lopi ci-in ah, kitawng nawn kei ni, hong maisak aw, kisel nawn kei ni, ken hong maisak ing, nang zong hong maisak in ka ci. A hong maisak ing hong ci lo, thum vei bang, li vei bang lai ka khang. Tuni i nuntakna sungah mite in bangbang hong ci zongin ah, mate, a thuak siam ding, tua a kidem dingte hi hang. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Jesu in zong a pang kibeng thu kidong ta leh amah in dawng kik lo. Jesu in kiniamkhiat ding nakpi takin ah Lai Siangtho sungah hong lak hi. Amen. Halleluiah. Kiniamkhiatna lungsim Topa'n deih hi. David kumpipa in bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho sung tha ka ngah mahmahna, Salan 51na sungah bang ci hiam cih leh, Topa aw, ka lungsim hong en inla, lungsim thak hong guan in. Topa aw, ka lungsim hong siangthosak in, ci-in thu ngen. David kumpipa nuntakna ah kumpi hi-in ah, mi tampi a uk kumpi hi. A sungah mi tampi gal, mizawng gamte i mi thahatte nangawn amah gam hau ahih man behin ah galkap dingin va pai hi. Ama kiangah galkap mi thahat tampi zong nei, mi tampi tak zong kibehlap. Ahi hang aman nisim a bang ci? Topa aw, ka lungsim hong entel in. Ka sungah siat theihna a om kha hiam, Topa aw, hong entel in. Ka sungah nangma neih lungsimte hong guan in, hong siangthosak in, ci ngeungau. Hih kammal pen nakpi takin khum ka sa hi. Hih ka simkhak a kipan thu ka nget teh, nitakin thu ka nget teh, Topa aw, ka sungah siat theihna om kha hiam? Huatna, muhdahna, enna om kha hiam? Topa hong maisak in. Ka sung hong siangthosak in. A thak a man lungsim thak hong guan in, cih pen ka thungetna hong hisak hi. Amen. Tua ahih man David in ah bang ci lai hiam cih leh, Topa aw, ka khangno lai-in ka mawhnate hong maisak in. Ka gitloh gamtatnate hong maisak in. Kei zong khangno ka hi a, mawhna tampi zong ka na bawl kha. Hih a thu ka gen hang khialhna tampi zong ka nei. Pasian mai-ah zumhuai tampi zong om. Ahi zongin Topa aw, ka mawhna hong maisak in, ka ci hi. Amen. Hih Lai Siangtho in nak takpi in ah kei hong sukha mahmah hi. David kumpipa, hih pa i lungsim kiniamkhiat dan, Pasian maipha a mu mah kei. Lai Siangtho sungah bang kici? Pasian maipha mu pa hi. Bang hang Pasian maipha mu? A lungsim nak siangtho lua. Late sung sim leng, Topa aw, ka galte in na Pasian koi-ah om hiam hong cihcih lai sung teng ka khitui anin ka ne hi, ci. Topa aw, ka galte nasia lua hi. Topa nang hong dosak in, kei bangmah hi keng. Nakpi takin niamkhiat. A lungsim sunga om za a za pusuaksak. Topa aw, nangmah in ka lungsimte hong siangthosak in. Biakinn sungah, Jerusalem biakinn sungah, tua hun lai-in ah biakinn sungah Pasian a om hun hi. Tulai hun ah mun khempeuh dan hi lo. Tua ahih manin ah bangci hiam cih leh David in ah, Topa aw, na biakinn siangtho sung ka lunggulh hi. Mun dang inn sungah, kumpi inn sungah ni 1000 ka om zongin ah, na biakinn siangtho sungah ni khat om nuam ka sa zaw hi. Biakinn siangtho a lunggulh dan zia pen, na biakinn siangtho sunga om innhikte ka hi nuam hi, kauphete ka hi nuam hi ci-in ah kiniamkhiat hi. Tua pen a thungetna hi na, ahi zongin ah kiniamkhiatna ka mu hi. Kumpi hi napi-in ganhing dinmun ah amah le amah kituat. Ganhing lakah zong mate sahang khawng om, humpinelkai zong om, a lian mahmah. Tuate tawh kiteh lo. A neu penpen innhik, biakinn sunga om innhikte nangawn ka ut hi Topa. Bang hang hiam cih leh na biakinn siangtho sung amaute om den hi ci maw. Tua bangin a kiniamkhiat David tak ciang Pasian lamsangsang gualzo zosak hi. Pasian maipha muhpa kici mawk hi Lai Siangtho sung. Ahi zong kiphatsakna tawh a kidim Nebuchadnezzar ahih leh bangci, ganhing a piang mawk ahi. Hih nuntakna pen, hih tegel nuntakna en leng nakpi takin kilumlet mawk hi. Ganhing tawh kinai zen. Sakhi in lui tui luang silsial a lunggulh bangin Topa nang kong lunggulh hi. Sakhite mual tungah suak lutangte ne, singgahte ne, a dang uh keu mahmah, tua laitak mual nuai-ah kumsukin ah tui a dawn uh teh khumsa mahmah. Tua a pai nadingah gamsa lian tampite om ding. Tuate phutan in ah tuisik luangah pai in ah tui dawn. Tua tui pen lim mahmah, khumsa mahmah uh. Tua zah in ah Topa nang kong lunggulh hi ci mawk ahi. Pasian a lunggulh dan zia. Tua pen amah le amah hih sakhi bang zah in ah a lunggulhna, ganhing bang dinmun zah dong dingin ah amah pen kinai. Kumpi hi napi-in, liatna khempeuh tawh kidim hi napi-in, nakpi takin tua bangin hong kiniamkhiat hi. Amen. Tua mite Topa'n lamsang hi. Lai Siangtho sung a kiniamkhiat mite kipahtawi ding a, a kiliansak mite kiniamkhiat suk ding hi ci. Amen. Tua ahih man i kiniamkhiat semsem leh Topa'n hong lamsang semsem ding hi. I thungetnate hong a kidawt nai kei a leh kiniamkhiat ding, Topa kei bangmah hi keng. Tua kiniamkhiatna pen Pasian mai bek ahi lo hi. I lawm i gualte tung pan, i innkuanpihte tung pan, i sanggamte tung pan zong hong pai thei. Khat veivei ciang i piakkhiatnate a tam luat ciang, Pasian ading zong na sepkhiat a tam luat teh, na sanggamnu na sanggampa na huhna a tam luat ciang, kiliatsakna kiphatsakna om thei. Keima huhsa, ken tua ci, Pasian ading ken tua hih cih khawng hong om thei. Tua ahih man tua ahi lote khawng neu muh kha thei hi teh. Tua ahih man nang le nang khat veivei ciang kisittel in, Topa ka kiphatsak kha hiam? Topa ka kihisak kha hiam? Topa ka kiliansak kha hiam cih pen ei le ei kisit kik ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin mimal kim kei a kipan in ah, Topa aw, a kiniamkhiat lungsim hong guan in. Topa aw, a siangtho lungsim hong guan in. Ka sungah kiliatsakna a om loh nadingin, kiphatsakna a om loh nadingin, huatna, etna, muhdahna, hazatna, gitlohnate a om loh nadingin, Topa kei ka sung hong puahpha in maw ci-in ah, i pumpi i sil bangmah in ah i lungsimte Pasian mai nisim in ah pulak ding hi hang. Topa tuni tua ci kha ing ei, ka sungah hazatna khat hong lut thei ei. Aw Topa, tuni hih ci kha ing ei, cih pen Pasian mai-ah pulak thei zel ding hi hang. Tuhun ciangin ah, nidangin ah a dah a kapte pen kihehpih in ah ki-uap liailiai. Tuhun ciang a nuamte pen kinuampih ding hamsa mahmah hi. Bang hang, i sungah hazatna hong tam tektek. Mite in na van man hoih nono hong neih tak ciang, a sum bat uh tam peuh lo dia. Hazatna. Ahi hang amau pen a innkham uh hoih ahih ciang van hoih a nei hi lel ahi ve. Innkham hoih kei le van hoih, kumpi ten zong pia lo di ven, credit ten zong proof lo di pah. Ahi na. Tua ciang hazat ding hi lo na, lungdampih ding. Topan bangmah nong pia zosak hen aw. Topan na neih na lamte uh thupha hong pia hen aw. Tuhun tak ciangin ah mi lungdamte kilungdampih zo lo. I tate zong a khangualte lakah hong hai pen le a pil pente pen kihazatpih pian thei. Thei kha ding ka cihna hi. Kithei lo maw, kua kua ka cihna hi lo ai. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i tate hang ahi zongin ah, ei hi zongin ah, i nu i pa, i veng i pa pan ahi zongin ah, i nasepna zong i khangual khat ei sangin hong ta zawh deuh ciang i kivatpih, i level kibatpihte pen ei sangin a za ong tamzaw, a khasum ong tamzaw leh hazatna pen themthem in ong lut thei. Ei tawh i nasep khoppih kibang khat pen i makaite i maipha ong ngah leh pen hazatna lungsim zong ong lut thei pah hi. Tuate a kipanin ah kisittel in ah Topa a siangtho lungtang ong guan in cih i thunget ding. Kei a kipan mimal kim a kihanthawn hi ni. Amen. Topa in kiniamkhiatna lungsim tawh ama maipha mu a tate hong suaksak ta hen. Tuni teti pangte zong nasia ka sa mahmah a, Pa Piang zong mate haksatna tampi tak tuak in ah, hi lo in ah ka cih ciang accident tampi tak tuak hi mah ta se leh tuate tungtawn in ah Pasian hoihna a pulak pen nakpi takin ah, bangci dia etteh tak huai leh picing ka sa mahmah hi. Ze-etna i cih pen Pasian, khat veivei tak ciangin ah Pasian i upna hong sanna zong hi. Khat veivei ciangin ah Pasian thu hong hilhna zong hi thei. Mihingten khat veivei ciangin ah haksatna i tuak ciangin ah, amah tua ci hanga Pasian dan pia hi lo dia khawng kici thei. Tua i kei a leh khatkhat ten thupha san ciang kei pen Pasian thunget hat kaih cianga tua ci kaih ciang thupha sang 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 cin tua tawh kiphatsakna zong lut thei. Mihingte pen tua in ahi zongin ah na khempeuh pen Pasian thupha khat ong piak nop ciang zong ze-etna khat tawh ong kantanpih thei hi cih zong tha pia nuam ing. Tua khit ciangin ah Nu Mawi zong nakpi takin thupi ka sa mahmah. Ciling keuhkeuh in ah Pasian mai-ah teti pang, Pasian tuah lungdam ko. A den pektak ciang ka ette nangawn a ciling lai hi maw ka hi ve Nu Mawi. Pasian bangzah taka a lungdam ding. Nunga chairman sem hih thei kei ngei ci lo, ung pai ciling keuhkeuh a Pasian phat, Pasian nakpi taka lungdam ding hi cih hih lai mun pan ong pulak. Amen. I hih theihna hi lo, i hihna bangbang Pasian mai zong ciling kawmsak mah leuleu a Pasian maipha na zonna Topa na inn sungah na hong sem ding hi. Halleluiah. I pawlpi pen khantoh nading thu i ngenngen a, mimal in ah i khantohna i mu kei. Ahi zongin ah ken mimal kim tung pan khantohna tampi ka mu hi. Nidangin ah biakinn hih tungah ong ding lote zong ong ding. Hunpi zang loten zong ong zang. Chairman sem loten zong ong sem. Pasian min ong phat ziahziah. Hihte mimal kim tung pan khantohna hi. I thunget ngahna gah hi cih zong ong pulak nuam ing. Amen. Ka hunte ong sau lua, nai 3 le lang sat ding hi ta. Lungdam hi. Tuni in ah ka thugennate ong ngaihsak na hih man un ah mimal kim Topan thupha ong pia hen la, genkhelh a omte khempeuh ong maisak un ci-in ah ong thum nuam ing. Topan mimal kim thupha ong pia ta hen.